Assalamualaikum teman-teman, bertemu lagi bersama kakak. Hari ini kita akan belajar mengenal warna merah. Banyak mainan berwarna merah. Lihat, yang pertama ada bis temannya Tayo teman-teman. Ada yang tahu namanya siapa? Ya, ini bis Gani teman-teman. Wow, lucu sekali ya. Kita parkirkan di sebelah sini. Lanjut lagi, ada kereta api berwarna merah teman-teman. Ini temannya Thomas. Oh, Netford, James datang. Oh, hey Emily. Si kereta James. Tut. Kita parkirkan di belakang bis Gani. Lanjut lagi, ada truk ekskavator teman-teman. Truk pengaruk tanah. Wow, truknya besar sekali ya teman-teman. Kita parkirkan di samping mobil-mobil yang tadi. Lanjut lagi, wow, ini ada truk tanpa muatan teman-teman. Truknya tidak membawa apa-apa, tapi truknya berwarna merah. Kita parkirkan juga. Kita parkirkan membentuk barisan kotak teman-teman. Wow, kalau ini ada truk transformer teman-teman. Wow, truknya bisa berubah menjadi robot. Keren sekali. Kita parkirkan juga di sebelah sini. Wah, lihat teman-teman, ada pesawat jet. Wow, pesawat jet terbangnya sangat cepat teman-teman. Pesawat jetnya kita parkirkan juga ya di samping mobil-mobil yang ini. Lanjut lagi, ada mobil damkar teman-teman. Be careful in the kitchen. Ini mobil robokar poli berwarna merah. Kita parkirkan juga ya. Lanjut lagi, wow, ini juga mobil damkar teman-teman. Ini mobil damkar yang berwarna merah. Ini mobil besar teman-teman. Lanjut lagi, wow, truk pembawa mobil teman-teman. Oke, kita muter dulu teman-teman. Truknya berwarna merah. Dia membawa mobil apa ya teman-teman? Kita lihat. Wow, dia membawa mobil balap teman-teman. Memutuskan untuk memilih mobil 2004 sebagai yang lebih dominan. Warna merah tapi ada sedikit warna biru. Kita parkirkan ke sebelah sini. Wow, yang terakhir ada mobil bulldozer. Mobilnya juga berwarna merah. Mobil ini untuk meratakan tanah. Wow, sekarang coba kita hitung ada berapa mainan yang berwarna merah teman-teman. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Yeay, kita dapat 11 mainan berwarna merah teman-teman. Hari ini kita cukupkan sekian dulu ya teman-teman. Jangan lupa like, komen, dan subscribe teman-teman. Terima kasih, dadah.